Pa loke ta trata e preguntanan, mi ta wak ku pa dal kachó nunka ta falta palo. Nos komo miembro di Parlamento ta vosiferá loke pueblo ta tende. I nos ta hasi esaki den tur reunion públiko i ku si nos gusta e preguntanan òf nò di kada Statenlid òf si nos ta haña relevante òf nò, ta keda na kada Statenlid pa hasi su trabou. P'esei mi ke remarká ku mi no ta apresiá ku mi a haña pregunta di konsehero di minister den kaso kinan pa bisa mi ku mi preguntanan ta irelevante i tampoko pa bisa mi ku mi no a hasi pregunta riba e lei mes. Mi ta bisa esaki pasobra mi ta kere si bo ta bin kiden komo konsehero, esei ta bo funshon. Òf bo ta bin kiden komo otro instansia, por ta DWZ, kualke sea, esei ta bo funshon. Si bo ke debatí, bo mester sinta kiden òf ta den un otro setting. Pero den ròl djawe, mi ke bisa e ta konta pa tur. Ami ta hasi pregunta ku pueblo ta pidi mi. Tur e preguntanan ku ta wòrdu hasí awe no ta ta irelevante pa e kambio di lei ku nos ta trata awe. Dus. I mi ta hasi pregunta ku mi mes tambe ta hopi kurioso pa sa pa por hasi mi trabou i por sa si loke ta kambia awe ta benefisiá Aruba. No tin un kambio práktiko pa nos piskadornan. Minister a menshoná riba e parke marino. Ke lo ta algo island rond. Si e begrip aki mi ta komprende kiko e ta, pero si minister por splik'é tambe na plaka chikito kiko ta bai kambia i kiko ta nifiká pa nos lamá i pa tur loke ta bai sosodé ku tawata sosodé den e área ei i te ainda i kiko no por bai sosodé mas den e área ei. Kiko ta e impakto òf kiko lo impliká un island round marine park? Un Island Round Marine Park, nos ta trahando riba esaki. Ta awor nos ta kuminsando den e proseso, dus e ta bai dura un tiki mas, pero nos lo zòrg pa krea e draagvlak nesesario pa tur hende ta on board ku e kambionan aki. Minister de kaso kinan a referí tambe na un invitashon ku nos lo risibí komo Staten. Dia dieseis di novèmber aña pasá nos a sostené un workshop na Futura kaminda tur miembro di Parlamento a wòrdu invitá. Klaro ku nos ta apresiá pa haña invitashonnan di kontenido, dus riba tópikonan, riba konferensianan, riba kalke kambio ku tin. I mi ta kontentu tambe ku si minister mand'é, minister ta mand'é na Parlamento pa nos tur por risibié, pasobra e kustumber último tempu helaas ta ku tin algun minister ku ta invitá solamente Statenledennan ku ta sostené gobièrnu i nos tin ku lesa den korant i wak potrèt ku ta tin eventonan ku nos no ta invitá pero ku sí ta relevante pa nos komo Statenled ta presente. I mi ta kere esei ta e forma, dus pa e ministernan mand'é pa Staten, manera ku minister menshoná, mand'é via voorzitter di Staten ku tur por ta invitá, dus no solamente un par so. Esei a sosodé vários bes kaba. I mi no por papia pa loke otro ministernan ta hasi i di mi ministerio sigur semper mi a manda e invitashonnan ofisial pa e voorzitter di Parlamento òf e sekretariat i asina kinanan tur parlamentarionan por risibí invitashonnan tambe. Dus Tambe mi kier a puntra na minister de kaso kinan, esun di Marine Park ta un, riba e parti dje nieuwe definitie, e exclusieve economische zone, mi ta komprende loke minister splika, pero kiko ta uiteindelijk bai pasa ku e partinan ei den futuro? Si minister por bai tòg mas specifiek, si nan ta bai tin un bestemming ku ta kumbiní Aruba, pasobra tin un meta pa kual e tei. Dus ta bai tin bestemming, tin algo nobo ta bai sosodé den e areanan ei. Mi a sinta ku piskadónan ku e doelgroep mas di 20 biaha. So si esei no ta e kaso, na kaminda bo ta bai haña bo tòg ku problema i bo ta haña bo ku nos lo vosiferá e preguntanan na bo den un otro setting. Masha danki.